I believe fish pa ni diri sa una. Sa fish pan. Ay, kokak, oh. Ay, si kokak. Fish pan ni diri sa una. And then, nahubasan. Wala nila na-maintain. Pero, another, oh. Si Our Lady of Fatima man siguro ni. I'm not sure, ha. Pero, mo ni patron saint sa amo ang koan sitio Makiangayon. Hello, hi, good morning. Fatima lagi ni. Hello, mother. So, nasa yung mga area sa San Roque ba nga wala gid nila na-maintain sa like anang stage outside, ha? Simento na siya, ha? Nga stage for events like sugat, kabanhawan, pero wala nila na-maintain. Happy Sunday!